Katukad ti Basol. Tinapalabas, kinasarita ni ligaya ni Dinggas, nga ituloy dalatta tinarugyan da aplano, tadda kabukbukudan na apag na. Agpakita da ito'y kini Don Juan, tadda panggap na. Awan na aramida ni Dinggas, no di tinagpalagip kan Juana, nga gananad da ito'y. Mas daw ni Don Juan ang nakakita kan ni ligaya. Ket dita, nagpamarang ni ligaya akas laawan ang yaman na tinapalabas. Naabel ti plano ni Don Juan, ket ni ligaya tiyapan na ken ni Boy. Pinatgan na nga rot tikid daw ni Don Juan ang mapanday je farm, ket naragsak kampay idi ni ligaya ang nakilangan ken ni Don Juan. Iti sa Balya Bangir, napan ni Boy ije coffee shop ni Donna. Tadamagan na noan niya ti kayat ni Sonia nga ibagaken Juana. Naibaga nga rod ni Sonia tinakunan ni Astor nga anak na ni Boy. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Katukad ti Basol! Manong Boy, nailasin nak ni Astor Angel idagsapay di simbaan. Nagdamag kanyak no nakitkita ka, ket kunak asaan. Idi kwan, kunana akasano kanungay amalito pan na tinagbasbasulan na ken ka nga anak na, no di na kamot makita. Anya, Manong Boy, anak na kakanaw ni Astor Angel. anya, Kasta ti kunana. Kat nakitak tiliday iti rupa na, Manong Boy. Mapan ka kano iti rancho, tada na patag na ibaganakan ka. anya ka di dayta na ibaganakan ka. Mamatyak iti imbagana, Manong Boy. Ngamin, mabasak iti rupa na apod no timbagana. Kasano na kano ang maipakita ti pananglitop na iti nagbasulan na kan ka, no di na kamot makita. Kasta ti kunana. Agyaman ak iti daytang imbagam, Sonia. Pudno ka di nga anak na ka ni Astor Angel? Saan? Saan nga iso ti amak? Gaputan na bayagan anatay ti amak. Astor, anya tinagsaritaan nyo iti inayabam nga abogado? Nasken ka di pa nga ibagakan ka. Asawa nak, inkalay sanak, iso anasken nga ibagamet kanyak. Saan na nasken nga ibagakan ka? Sige, adakan ka dayta no di mo ibaga. Wen gayam, saan mo ka di asukatan tay mansyon mo anapuoran? Apay, asaan ka nga agpatakdermanen iti mansyon? Tapno ijaytan nga agnaed. Saan aditoy? Nga inal daw ati emak ken garaigi ti kabalyo ti mangmanggag. Napanunod ko dayta, Margarita. Ada tao ka pinusga ka mga sikaso iti dayta. Ket ti happy house. Saan mo ka din nga ipatakder? Saanan? Tapay. Saanan anaskan? Ketsi ka, mangsapol ka iti mabalin mapagsaadan iti balay. Ha, Agparamidak iti bukod mo a balay. kunak man no ti mansyon nga ipatakder mo. Ket mansyon ta adwa. Saan? Mansyon kulaeng. Isosi ka. Ingka mangkita iti mabalin mo apang ipatakderan iti bukod mo a mansyon. Astor. Kabukbukod a mamansyon ti ipatakder mo. Di kag danag, tasyak ti gastos. Ne. Anya ka di ti kayat asawen daytoy, Astor. Awan ti kayat nasawan. Adakan ka, no di mo kayat. Ha? Oh, kayat ko ah. O sige. Ijay abay ti balay ni Donna. Ijay ti kayat ko apang ipatakderam iti mansyon ko. Arson,
Nakita ka nagturong daan ti dagimay. Apong amansyo, boy, kan Uncle Dinggas di talikodan ti balay. Anya taramidan da dita? Agsasarita da. Apay? Importante la unay. Di tada ang agsasarita. Tapnaawan siguro ti sabali amakangag. Kasta ka di. Isudala ang mat nga upat. Saan damat akadwa ni Joy? Saan siguro akaraman iti saritaan da? O sige Arson, inakon iti sila da pagturturugan mi kadadona. Didoy kapay. Agsarsarita tapay. Urayin ta nga umunog da boy. O sige. Pagsaritaan ta ti maipapan kadata. Ha? Anya ko mati maipapan ka data? Awan matkit di. Kaya't ko lang ipalagip tayo na kunak idi. Nga agayataken ka. Ngam saan kang apuran amang sungbat kanyak. No paayin nak. Anya nga rod. Ngam sapay ko ma. Tainton maragpat ko ti kayat ko apagbalinan. Kat nawayakan tulat ta. Maawatan ka iti kayat mo asawan Arson. O sige. No anyaman ti kayat mo aragpatan iti biyag, urayan ka. Adeline. Wen, ti ayat, kat saan nga innapuraan. No talaga adata, agsabat latta ti dalanta, Arson. Anya ti ibagam kada kamay. Apo, tanasken adito'y likudan ti balay ti pagsasaritaan tayaw. Sekreto ka day? Wanapong. Ket kayat ko amismo ada kayo atallo ti mangibaga kanyak itipod no. Anya day ta? Apo, Anya nga min data ayaboy, anak. Ibagam lang, sinadaan kami adungag. Ammuyo ti istorya ti biyag ko. Saan ka di? wine. Apo, apay ka day? Boy, Un anak ko, amo me, tada kami nga rod tinagpadakal ka na ka. Pangaasi yung arod. Tay bagayo tipod no. Ni ka di Astor Angel ti amak. Ha? boy, Ibagayo tipod no. Sino tinakaamwam iti day ta? Apo, Ni Astor amismo tinaggapuan day taasaw. Apong. Ibagayo ko matipod no. wine. Apo, ni Astor Angel ti amam. Aniya. Sika, ti bunga ti panangramus na ide keniligaya nga inam. Ngam inlimod may dayta, apo, Aniya. kalpasan ti panakaramus ni ligaya. Nagsabat ti dalanda iti day ti Frances. Ket inasawa na ti inam. Idi napuuran ti farmhouse. Inispal na ka ni tatang Mudingas. Ket imbilang da ka, apuno nga anak. saan mi nga imbaga kini amo Astor, nga anak na kaniligaya. Gaputa mga nudakas ti aramiden na kan ka. Iso nga, pinagparang mga hostes ni nanang mo, boy. Ngayon padawat na kanikin-nikin iso anamati na amo. Boy, anak, nasakit ka di tinakam mo. Tadi mi imbaga ti pudno. Tatang. Boy, apo, Franco, ti pudno anagan mo. Pasurot day di Frances tinagan nakin ka. Iso a Franco tinagan mo.
Ti bakunak, apaw. Uray pa'y di mo na amuan. Ani Astor ti amam. Daimpatagda ka. Dai di Frances. Kan, idi ada kan kada kami, boy. Saan da ka nga binaybayan? Anak, ipatpatagda ka. Ket no pakabasulan mi man nga inlimad mi ti amin. Pakawanan na kami kuma. Dinggas, saanan nga agdagdagari itay ni boy? Diyak amo no gumurgura. No kastaman, naska na maawatan ta. Ada nagtok-tok. Sa kon ti mangilukat iti ritaw. Boy, Mabalin ka diti sumrek iti seledyo, tatang. umay ka anak. Sumrek ka. Kayat ko amaamuan ti si bubukal a napasamak, tatang. Nanang. Ibagayo ko makanyak. Owen anak, istoryaan mekan ka. Ibagami dagiti saan pa'y anay bagakan ka ni Ligaya. Pinapaltog ni Amo Astor Daddy Francis. Gapotaan mo na idi nga adu ti butos ni Francis nga para mayor. Ngam ti butos na. Kadejay, pinapatay na. Nagdakas man gayam ni Astor Anghel. Iti likodan ti kinadat asawa ni Amo Astor. Agayat lata kiniligaya. Kat kanayon na sa rungkaran. Ngam ti may sa plano na. Kat gatangan na ti farm daligaya. Ngam sana kayat nga ilako ni Ligaya. Kan pinaay ni Ligaya ti ayat na. Dahil ti rason a pinapuuran ni Amo ti farmhouse. Kat duha kami a binilin na amang puor. Wan, kunaklatan kini Amo. Nga magpampanunutak no anya ti aramidag, tapno sana matuloy. Ti dagas na. Inunaan na ko ni Justin ti kadwa kuma amang puor. Nagayab iti dua akakadwa na anang ipatungpal iti dayta plano ni Amo. Namuha ka na panda ni J Farm. Iswa dinardaras ko tinapan. Agkayam kaman ti apoy iti nakadano na. Ket nakitak ni Ligaya ang nakarwar ngagpukpukaw. Nakauba iti ubeng. Nalagip kayo kininana pipay. Isu a sinerak ko lata ti farmhouse. Naisalakan ka. Ngamjak naisalakan ni Nana Pipay. Gaputan wag subliak pa iti unag. Sigurado a mauramak. Dagdagos kang impanaw ijay. Tapno awan makakita kanyak. No apay nga daki ijay. Saan ka idi nga agsasao, anak? Agtatal na kaladtan. Kan agsangsangit kaladtan. Kat amok ang anasyak ka. Ingga na nga ininot nga nagsublite gaganay gayam. Ay, impatagda ka unay, boy, anak. Nagdakas gayam ni Astor Anghel. Awan umasping iti kinadakas na. Wan, pudno takunam. Kayat ko ide nga pumanaw tayo kuman ito ili. Ipanda ka iti adayo nga lugar. Ngam nako na ni Dinggas nga dilakado. Wan, gaputa sigurado nga daagi karo iti kasta nga aramidan mi. Mabalin adag iti agbati akakadwa iti plantasyon, wano asino pa edita.
Mabalin tayo kumanti umada yung saan mat nga mabalin. Ta ada kayo mat nang runa ta agibalbalas ni Ligaya. Saan may mat nga mabalin nga baybayan. Boy, anya ti pampanunutam ita. Tanamwam ani Astor ti amam. Awan amak akas kan kwa na. Nabayagan anatay day di amak. Ni Papa Francis. Kat saan ko abigbigan nga ama ni Astor Anghel. Kasta gayam tinapasamak, idi. Di mo ammo. Nga amam gayam ti may saan ang ipapataykan ka. Saan ko nga ama day jay? Nabayagan anatay ti amak, Arson. Boy, Inton parbangon. Masapa ta arumar. Mapanta ijay rancho. ha, Kaya't ko asingiran ni Astor Anghel. patayang? Wan. Siyak amis mutimang gudas itibiyag na. Albasan, boss. Nakagatang kami ti materyales para ti may patakder a mansyan. Nasayat no kasta, big man. Astor, Hmm. asino dayta a tao? Siyak ti big man, madam. Kitalken ni boss sa store. Kat, matalag ka kadi nga agpaiso, wano saan? Matalakak, madam. Sa anak akusit a tao. Sigurado ka. Sige, Margarita. Umadayo kan dito, itagsarita kami kani big man. Sige. Madam, nabisin kami karagit kakadwak. Saan kami payanangan? Kat, apay nga ibagam dayta kanyak. Isaganaan da kami itimakan, madam. Awan bibiyang ko numabisin kayo. Di ta kayo manlangan. Mangan kayon to. Kalpasan ti panagsarita ta, big man. Agyaman kami, boss. Kasano, kumusta ti pagnayo? Kaano may patakder ti mansyon? Mairugin ton bigat, boss. O sige, nasaya at no kasta. Dituya kon sila jo ang maturog, Adeline. Total, agmay may sakamat ita. Kan awan mat ni nanang. Saan siguro nga agawid dayjay. Sa dino tinapanan na. Anda ka nung pagnana. O sige, Joy. Ditikan ang maturog, tawan matlat kadwak. Adeline, natalyaw kayo itay kan ni Arson nga agsarsarita iji salas. Pinatputan na ti imam. Uy! Ha? Sinong bata mon? Ni, saan, Joy? Anya nga roti kayat asawan tinakita. Ay ayatan nak ni Arson. Ngam, ragpatan na kanupay ti kayat na apagbalinan. Kat sapay la kumakano, tanawaya aktupay inton naragpat nan ti ambisyon na. Ah, ti panagbalin na a pulis? Kasta ti kayat dakan ni Boy apagbalinan. Wen, Joy? O sige, nasaya at dayta. Iso asaan ka nga agpapaaram iti sa bali. Katulungam ni Arson amang ragpad iti kayat na apagbalinan. Agyaman na kiti pangrabii, Don Juan. Agpakada akon. Mabalin mo ti maturog dito yung hotel no kayat mo. Saanen, Don Juan? Tanaskan nga inakirubwat dagiti gamit ko. Nga ipan ko iji farmhouse. Kat darasam ti agpaimbag. Tapno dakad kadwak nga agpagnapag na iti farm. Awan parikot, ligaya. Kastapay nga ro, Don Juan. Inton bigat, ada akton iji farm. Kat noan niya ti paganurutam ita ijay. Day talata ti masurot. Awan ti baliwa. Anya itayan tinagan mo? Jonas, ma'am. Mabalin ka di nga inton bigat. Isaganam ti kotse nga imbaga ni Don Juan nga ipaiman na kanyak. Anya kotse, ma'am. Kasaritam to ni Don Juan iti day taabanan. O sige, ma'am. Itulod ka naging kay Tirwar.
Mana niligaya, Big Lord? Amum ka di, Jonas. Isudayjay ti ina ni Boy. Wen, ket amum ka di ti plano kan kuana. Anya, Big Lord? Isu tiapan ko kini Boy. Ket nusaan asumuko ni Boy. Paltugak laengan niligaya. Iti kasta. Awanan ti kainagaw ko iti farm. Agbaligi nga ta ni Don Juan, iti plano na. Gagayem, di uliwayan na denggen, dagiti sumagmamanulangan apaset tinubela tayo anapaulwan. Katukad, ti Basol. Nobela, ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika, June Rebutazo. Computer Recording Technician, Dante Martinez. May sapay, asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y ngestasyon. Katukad, ti Basol! Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.